Manipur te Naga area sob te 12 hour total shutdown to United Naga Council pra Monday te matishe. Ekta Naga maiki ke Meitei militia group pra July 15 te brutally murder kuria piche te United Naga Council pra press statement te allege kurishe ki victim Lucy Mariam ke Meira Paibis pra forcefully apprehend kurishe aro group ekta Arambai Tenggol koi kena takia ke hand over kuri dishe. Etu barbaric act to condemn kuri kena council pra kuishe ki Nagas pra peace prevail kuribole maintain kuri kena ahi ase, kintu vested interest parties pra community ke conflict te drag kuribole wish kuria to spare na kuribo kuishe. Tai khan pra aro warn kurishe ki Naga khan laga patience to weakness te nalobole. UNC pra state government ke demand kurishe immediately judiciary inquiry committee constitute kuribo aro crime kuria laga perpetrators khan ke arrest kuribole Meira Paibis khan milai kena. Tai khan aro kuishe ki Lucy Mariam laga cold blooded killing to justice laga limelight te anibole lagibo. Naga customary law hisab te aro Meitei civil society organizations ke etu act laga responsible lagabole kuishe.